Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo yiem naaiv bung yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo haiz hnangv gaax dongh jiex daaih wuov nzunc Ziouv Yesu nangh daaih nyei zipv jiex daaih maiv gaengh lauh nor. Mv baac mienh muoz-doic aac, aengx taux nzunc aqv. Naaiv bun cing gorngv mbuo nyei ziangh hoc za'gengh jiex siepv haic. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv, meih tengx yie, yie tengx meih, bun mbuo lomh nzoih haih jorm hnyouv nyei gan longx Ziouv Yesu, tengx mbuo lomh nzoih haih jorm hnyouv nyei zuov jienv Ziouv Yesu daaih nyei hnoi. Weic zuqc Ziouv Yesu nangh daaih ninh nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Mbuo maiv hiuv duqv haaix hnoi haaix zanc ninh daaih taux zipv sienx ninh nyei mienh. Se gorngv mbuo maiv jorm hnyouv mbungh longx nor, mbuo nzauh heix mbuo nyei ziangh hoc piatv. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv muangx naaiv diuh Ziouv Yesu nangh daaih nyei nzung, liuz mbuo m'daaih juangc jienv doqc Ging-Sou. Yesu njiec baamh daaih lorz Njoux Dingh laaix nyei mienh, zuqc mienh mangc piex zoux dorh zoux hoic ninh, zorc dingc ziepc nzaangc jaax, dix yie nyei zuiz daaih, zuqc biopv jienv yiem wuov zoux duqv buoqc hnoi. Ziouv Yesu nangh daaih weic Tin-Hungh hnamv mienh, cingx zorc ninh ndoqc Dorn teix maanc mienh zuiz. Ziouv Yesu nangh daaih, sienx Ziouv duqv ziangh jienv. Yesu nduqc dauh youh maanc mienh. Yesu cingx siev maengc daaih yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Haaix dauh hnyouv sienx nyiemc Yesu zoux Ziouv, Yesu nyei buoz-nziaamv tengx yie ganh nduqc zuiz, bun yie duqv njoux caux yietc liuz nyei maengc. Yesu aengx nangh daaih zoux maanc muotc nyei hungh. Yie gengh dorh ziex meih ceng meih nyei mbuox. Ziouv Yesu nangh daaih, dingc jiex daaih nyei qaqv, zuov jienv Ziouv aengx daaih zipv mbuo nyei hnoi. Yesu aengx nangh daaih zoux maanc muotc nyei hungh. Yie gengh dorh ziex meih ceng meih nyei mbuox. Ziouv Yesu nangh daaih, dingc jiex daaih nyei qaqv, zuov jienv Ziouv aengx daaih. 2013 nyei hnoi. Zuoqc yienc ziouc aengx daaih 2013 nyei hnoi. Zuoqc yienc ziouc aengx daaih 2013 nyei hnoi. Zuoqc yienc ziouc aengx daaih 2013 nyei hnoi. Mienh muoz-doic aac, naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu aengx nangh daaih. Naaiv se yiem Yo^han 20 zaang da'1 taux 10 yiemc. Yo^han 20 zaang da'1 taux 10 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo tov Wuonh Ceng fin-saeng dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi nziouv nyei, lungh zungv maiv gaengh njang, Makv^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa mingh wuov zouv, buatc mbaeqc zouv-gaengh wuov kuaaiv la'bieiv tui nqoi mi'aqv. Maa^li^yaa ziouc tiux mingh mbuox Simon Bide caux Yesu hnamv wuov dauh sai-gorx, "Ninh mbuo zorqv Ziouv cuotv zouv mi'aqv. Yie mbuo yaac maiv hiuv duqv ninh mbuo dorh mingh an haaix." Bide caux wuov dauh sai-gorx ziouc mingh mangc. Ninh mbuo i dauh tiux mingh mv baac wuov dauh sai-gorx tiux gauh siepv, taux zouv ndaangc. Ninh ndoqv njiec ciepv mangc gu'nyuoz, buatc la'maah-ndie yiem wuov mv baac ninh maiv bieqc. Simon Bide nqa'haav taux, baeng zaqc nyei bieqc zouv gu'nyuoz. Ninh buatc la'maah-ndie an jienv wuov, yaac buatc beu m'nqorngv wuov kuaaiv ndie njunc jienv ganh an norm dorngx, maiv caux la'maah-ndie an. Taux ndaangc wuov dauh sai-gorx yaac gan jienv bieqc. Ninh buatc liuz yaac sienx. Ninh mbuo corc maiv mengh baeqc Ging-Sou fiev jienv Yesu oix zuqc daic mingh aengx nangh daaih wuov deix waac. Ninh mbuo i dauh sai-gorx ziouc nzuonx ninh mbuo nyei biauv mi'aqv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih wuov zaang mbuo duqv gorngv taux yiem Matv^taai 27 zaang wuov aav lamh jomc wuov deix dorngx, gorngv taux Yesu zuqc baeng zorqv mi'aqv. Liuz Bide yaac maiv nyiemc Ziouv Yesu buo nzunc. Mv baac yiem 27 zaang nyei jauv mbuo gorngv taux yietc dangh. 27 zaang nor gorngv taux Yesu zuqc zorqv jiu bun Bilaatv, yaac gorngv Bilaatv siemv Yesu, yaac gorngv taux Bilaatv jiu Yesu bun mienh daix, yaac gorngv taux baeng guatc doqc nyei mborqv Yesu, guatc doqc nyei jatv Yesu, yaac gorngv taux Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax, yaac gorngv taux Ziouv Yesu daic mi'aqv. 27 zaang nyei jauv, se gorngv mbuo dorh daaih gorngv nor, Ziouv Yesu nyei siem-zingh za'gengh ndo haic nyei dorngx, mbuo gorngv ziex nzunc nyei cingx daaih haih nzengc. Mv baac mbuo bieqc taux naaiv 28 zaang daaih, se Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu daic mingh biopv jienv, buo hnoi ninh ziouc nangh daaih aqv. Yesu daic mingh buo hnoi, nangh daaih nyei qaqv hingh jiex nyungc-nyungc. Ziouv Tin-Hungh loz-hnoi mbenc ziangx bun mbuo hnangv naaiv sienx ninh duqv njoux. Yesu weic mbuo zuqc daic, tengx mbuo hingh jiex zuqc daic nyei qaqv. Ziouv Tin-Hungh yaac gengh hnyouv longx, bun ninh Dorn daaih dingc nzengc yietc zungv nyei zuiz. Yesu ganh nyei sin zuqc siev, Yesu daaih dingc nzengc kuv ziex, dingc nzengc kuv ziex nzunc tengx yie mbuo yietc liuz. Ziouv zuqc liouh cuotv daaih nyei nziaamv dingc tengx mbuo nzauh, duqv mbuo cing-nzengc daaih. Ziouv Yesu nangh daaih nyei qaqv, hingh jiex Saadaan, hingh jiex hiuang orqc, bun baamh mienh haaix dauh sienx kaux, faanh nangh nyei qaqv yaac hingh jiex mienh. duqv nangh daaih nyei qaqv, hingh jiex Saadaan, hingh jiex hiuang orn, bun baamh mienh haih zauh sienx kaux, panh nangh nyei qaqv yaac hingh jiex mienh. Mienh muoz-doic aac, meih duqv hnamv taux norm dorngx nyei fai? Ging-Sou gorngv, lungh maiv gaengh njang, Makv^ndaa^laa Mungv nyei Maa^li^yaa mingh wuov zouv lorz Ziouv Yesu nyei sei. Naaiv maaih yietc norm dorngx se mbuo haih korv-fiqv nyei, weic zuqc Ziouv Yesu maiv gaengh daic nyei ziangh hoc, ninh zungv porv mengh ninh oix zuqc siouc kouv yaac oix zuqc daic nyei jauv bun ninh nyei sai-gorx mbuo muangx. Mbuo yaac sienx gorngv Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, dongh gan Ziouv Yesu mingh fu-sux Ziouv Yesu wuov deix camv dauh nyei Maa^li^yaa, ninh mbuo zungv ndongc haaix yaac duqv haiz Ziouv Yesu gorngv ninh oix zuqc siouc kouv, oix zuqc daic mingh, da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih nyei jauv nyei. Mv baac Ziouv Yesu nyei sai-gorx maaih 12 dauh, mbuo maiv funx Yu^ndaatc nor maaih 11 dauh. Wuov deix 11 dauh sai-gorx yietc zungv maiv maaih yietc dauh sienx Ziouv Yesu daic mingh, ei jienv ninh ganh gorngv nyei waac buo hnoi aengx nangh daaih. Yaac fih hnangv nyei, mbuo hnamv daaih wuov deix m'sieqv dorn maiv maaih yietc dauh sienx, maiv maaih yietc dauh bieqc hnyouv gorngv Ziouv Yesu zuqc siouc kouv, zuqc mienh ding ziepc nzaangc jaax biopv jienv da'faam hnoi aengx nangh daaih. Mv baac yietc diuc mbuo za'gengh oix haic Makv^ndaa^laa Mungv wuov dauh Maa^li^yaa zoux nyei sic. Ziouv Yesu zuqc daic mingh zaangc jienv se maiv gaengh jiex Dingh Gong Hnoi nyei ziangh hoc. Maiv gunv Maa^li^yaa ndongc haaix nzauh, maiv gunv Maa^li^yaa ndongc haaix ging jienv hnyouv, mangc maiv duqv Dingh Gong Hnoi nyei ziangh hoc jiex, ninh oix mingh mangc Ziouv Yesu nyei sei, oix dorh ndie-ndaang mingh nzaatv Ziouv Yesu nyei sei. Maa^li^yaa benx m'sieqv dorn, mv baac wuov ndorm nziouv nyei Maa^li^yaa mingh wuov zouv mangc Ziouv Yesu nyei sei aqv. Wuov nyungc Ziouv Yesu nyei sai-gorx wuov deix ziex dauh m'jangc dorn zoux haaix nyungc maiv maaih yietc dauh mingh ndaangc? Naaiv bun cing gorngv Maa^li^yaa ndongc haaix yaac hnamv Ziouv Yesu gauh camv Ziouv Yesu nyei sai-gorx hnamv Ziouv Yesu. Meih mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh muoz-doic aac, yaac oix orn meih mbuo dauh dauh nyei hnyouv gorngv, meih mbuo maaih ziex dauh yaac zuotc Maa^li^yaa nyei nyungc, dorh Ziouv Yesu zoux da'yietv wuov dauh yiem meih mbuo nyei maengc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo, tengx meih mbuo maaih qaqv nyei hnamv jienv Ziouv Yesu mingh, dorh Ziouv Yesu jaa zoux da'yietv wuov dauh yiem meih mbuo nyei maengc oc. Hnangv naaic Ging-Sou cingx daaih gorngv, wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi nziouv nyei, Maa^li^yaa ziouc mbenc jienv ninh nyei ndie-ndaang dorh jienv mingh. Mingh taux wuov buatc zouv-gaeng nqoi mi'aqv. Maa^li^yaa hnamv daaih ndongc haaix zungv maaih mienh daaih nimc Ziouv Yesu nyei sei mi'aqv. Mbuo hnamv daaih Maa^li^yaa zoux haaix nyungc laaic duqv mienh nimc Ziouv Yesu nyei sei? Weic zuqc Ziouv Yesu daic mingh, ninh mbuo dorh Ziouv Yesu mingh biopv jienv wuov zouv. Wuov deix domh sai mienh ziouc paaiv Lomaa nyei baeng mingh zuov jienv zouv, weic zuqc Ziouv Yesu maiv gaengh daic nyei ziangh hoc, ninh gorngv ninh daic mingh biopv jienv buo hnoi ninh aengx nangh daaih. Naaiv yaac bun cing mbuo hiuv duqv gorngv, wuov deix domh sai mienh maiv maaih hnyouv sienx Ziouv Yesu, yaac maiv sienx Ziouv Yesu gorngv ninh aengx oix nangh daaih nyei jauv. Ninh mbuo kungx hnamv taux se gorngv Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo daaih bingx jienv nimc mingh nor, mienh camv za'gengh haih sienx Ziouv Yesu nangh daaih aqv. Mbuo hnamv daaih Maa^li^yaa hnangv naaiv sienx. Ninh laaic duqv mienh nimc Ziouv Yesu nyei sei se laaix wuov deix domh sai mienh gorngv nyei waac. Mbuo korv-fiqv yietc diuc nor se dongh naaiv. Ziouv Yesu porv mengh ninh oix zuqc hnangv haaix nor daic, maiv daan Ziouv Yesu ganh gorngv hnangv. Yiem loz-ngaengc waac yaac gorngv taux Njoux Ziouv oix zuqc siouc kouv taux daic. Mv baac liemh Ziouv Yesu ganh nyei sai-gorx mbuo, liemh wuov deix Maa^li^yaa mbuo maiv maaih yietc dauh bieqc hnyouv, maiv maaih yietc dauh sienx ninh gorngv nyei waac. Maa^li^yaa buatc zouv-gaeng nqoi mingh, Maa^li^yaa maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Ninh ziouc gaanv jienv tiux jienv mingh mbuox Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo. Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo ziouc tiux jienv mingh mangc wuov zouv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo beiv mangc taux Ziouv Yesu nangh daaih nyei jauv-louc yiem naaiv deix biei buonv kuv fienx sou nor, yietc buonv gorngv ganh nyungc diqv dien. Yiem naaiv Yo^han Sou nor, gorngv taux beu Yesu nyei sin wuov deix ndie nyei jauv gauh muonc deix, tengx mbuo gauh bieqc hnyouv longx deix. Mv baac Matv^taai Sou nor gorngv taux fin-mienh daaih koi nqoi zouv-gaengh, yaac zueiz jienv wuov zouv gu'nguaaic njang haic zaengh zaengh nyei, ziouc gorngv mbuox Maa^li^yaa, Yie hiuv duqv meih daaih naaiv lorz Ziouv Yesu, dongh zuqc ding ziepc nzaangc jaax wuov dauh. Ninh aengx nangh daaih aqv. Ninh maiv yiem naaiv aqv. Ninh oix mingh Gaa^li^li Ndaangc. Nqa'haav meih mbuo taux wuov, meih mbuo ziouc duqv buatc ninh. Mienh muoz-doic aac, dongh naaiv norm dorngx meih hnangv haaix nor hnamv? Dongh Maa^li^yaa buatc mbaeqc zouv-gaengh wuov kuaaiv la'bieiv tui nqoi naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Ziouv Yesu nangh daaih yiem wuov zouv maiv noic duqv cuotv, fin-mienh cingx daaih oix zuqc tui nqoi la'bieiv-gaengh bun Ziouv Yesu cuotv fai? Se maiv zeiz. Weic zuqc Ziouv Yesu nangh daaih, Ziouv Yesu zungv cuotv ndaangc fin-mienh daaih nyei ziangh hoc mi'aqv. Wuov nyungc fin-mienh zoux haaix nyungc oix zuqc koi ziangx zouv-gaengh bun Maa^li^yaa ciepv gu'nyuoz buatc maiv maaih Ziouv Yesu nyei sei yiem wuov? Mbuo hnamv daaih ndongc haaix yaac fin-mienh koi ziangx bun Maa^li^yaa mangc, weic bun Maa^li^yaa haih zieqv duqv gorngv, mienh dorh Ziouv Yesu daic mingh nyei sin zaangc wuov zouv gu'nyuoz. Mv baac ih zanc Ziouv Yesu benx mienh nangh mienh ziangh jienv aqv. Naaiv se tengx mbuo lungh ndiev mienh maaih lamh hnamv dorngx. Se gorngv haaix dauh sienx liuz Yesu daic mi'aqv, mv baac nqa'haav ninh oix nangh daaih hnangv Ziouv Yesu nangh daaih wuov nor. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc mbuo ni, naaiv norm Ziouv Yesu nangh daaih nyei zipv, mbuo yaac sienx gorngv, 2000 lengh hnyangx jiex daaih Ziouv Yesu daic mingh, ninh aengx nangh daaih ih zanc zungv ziangh jienv nyei fai? Mbuo cin-maanc maiv dungx hnyouv nzotv, maiv dungx zoux hnyouv ngaengc. Hnangv Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo maiv gaengh duqv zipv Singx Lingh nyei ziangh hoc hnyouv ngaengc, hnangv wuov deix Maa^li^yaa maiv gaengh duqv zipv Singx Lingh nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac hnyouv ngaengc, maiv sienx Ziouv Yesu haih nangh daaih. Se gorngv haaix dauh nyiemc ninh benx Yesu nyei mienh, mv baac ninh zungv maiv sienx Yesu daic mingh aengx haih nangh nor, ninh zungv maiv maaih lamh hnamv dorngx. Yie nyei Njoux Ziouv Yesu, zuqc zaangc zouv gu'nyuoz, taux nangh daaih nyei hnoi-hnoi, Njoux Ziouv Yesu. Maaih faanh hnoi heuc Ziouv nangh daaih, daic nyei cuotv maengc ninh yietc zungv mborqv baaix. Weic zuqc hnangv naaiv nor, Ziouv hingv jiex Saadaan, bun yie mbuo duqv Ziouv haiz caux Ziouv faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu, ninh nangh daaih. Aa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Laengz zuoqv zoux maaih lamh longc, Ziouv Yesu hingh jiex, zoux gaengh yaac korv maaih jiex, Ziouv, Ziouv Yesu. Ziouv, Ziouv nangh daaih, daic nyei cuotv maengc ninh yietc zungv mborqv baaix. Weic zuqc hnangv naaiv nor, Ziouv hingv jiex Saadaan, bun yie mbuo duqv Ziouv haiz caux Ziouv faaux tin-dorngh. Ziouv Yesu, ninh nangh daaih. Aa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Daic nyei hlang ndongc maaih, daic nyei hlang ndongc maaih jiex, jiex nyei Ziouv Yesu, dorh baaix deic nyuoqc nyei jaax, Ziouv, Ziouv Yesu. Faanh hnoi Ziouv, Ziouv nangh daaih, daic nyei cuotv maengc ninh yietc zungv mborqv baaix. Weic zuqc hnangv naaiv nor, Ziouv hingv jiex Saadaan, bun yie mbuo duqv Ziouv haiz caux Ziouv Ging-Sou gorngv, Maa^li^yaa mingh mbuox liuz Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo, ninh mbuo ziouc tiux jienv mingh wuov zouv. Yo^han ziouc tiux jienv mingh jiex Bide nyei wuov ndaangc maengx mingh. Yo^han taux wuov zouv-gaengh, ninh souv jienv zouv-gaengh ciepv mangc gu'nyuoz hnangv. Mv baac Bide nqa'haav taux daaih, ninh yietc zaqc bieqc wuov zouv gu'nyuoz mingh mangc, buatc beu Ziouv Yesu nyei m'nqorngv wuov kuaaiv ndie njunc jienv an longx nyei, ganh an norm dorngx yaac maiv caux wuov deix la'maah ndie an. La'maah ndie mbuo hnamv daaih dongh beu Ziouv Yesu nyei sei wuov deix ndie, se maiv juangc dorngx yiem. Beu m'nqorngv wuov kuaaiv ndie ninh yiem ninh ganh nyei dorngx. Nzenc Ziouv Yesu nyei sin wuov deix la'maah ndie ninh yiem ninh ganh nyei dorngx. Mienh muoz-doic aac, naaic deix ndie njunc jienv ninh ganh yiem ninh ganh nyei dorngx naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv ei mbuo bieqc hnyouv nor maaih i nyungc eix leiz. Maaih nyungc se bun cing gorngv naaiv za'gengh zien nyei, maiv zeiz janx-zaqc daaih nimc Ziouv Yesu nyei sei. Ziouv Yesu za'gengh nangh daaih aqv. Se gorngv janx-zaqc nimc Ziouv Yesu nyei sei nor, ninh mbuo zungv oix gaanv jienv nimc jienv Ziouv Yesu nyei sei biaux aqv. Maiv maaih ziangh hoc nzipv wuov deix ndie, yaac maiv maaih ziangh hoc lorz dorngx longx nyei an aqv. Naaiv bun cing mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu nyei sei se maiv zeiz janx-zaqc nimc. Ziouv Yesu nyei sei za'gengh nangh daaih ziangh jienv, hnangv Ziouv Yesu ganh maiv gaengh daic nyei ziangh hoc gorngv ziangx wuov nor. Da'nyeic nyungc eix leiz se maiv zeiz Ging-Sou gorngv, mv baac benx Yiutai Mienh nyei leiz-fingx. Yiutai Mienh nyei leiz-fingx se hnangv naaiv. Se gorngv haaix dauh jiex jauv daaih bueix liuz mbuo nyei biauv zoux mbuo nyei kaeqv mienh nor, ninh mbuo mingh nyei ziangh hoc zorqv suangx nzipv longx nyei an jienv nor, naaic maaih eix leiz gorngv maiv lauh ninh aengx oix daaux nqaang daaih bueix naaic. Mv baac se gorngv ninh mingh nyei ziangh hoc, ninh mingh mingh maiv daaux nqaang nzuonx naaiv nor, ninh bueix jiez sin daaih, suangx hnangv haaix nor forqv-forqv wuov, ninh zungv ziang naaic guangc jienv wuov maiv nzipv aqv. Naaiv se zoux daaih bun biauv-ziouv hiuv duqv cing gorngv, naaic dauh kaeqv mienh daaih bueix muonz hnangv, ninh mingh mingh maiv daaux nqaang daaih aqv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu njiec baamh gen zoux kaeqv mienh. Ziouv Yesu bueix wuov zouv gu'nyuoz, ninh mingh nyei ziangh hoc ninh nzipv longx ga'naaiv an jienv wuov, bun cing mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm hnoi Ziouv Yesu aengx nzuonx naaiv baamh gen daaih zipv sienx ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, dongh da'betv yiemc naaiv za'gengh jienv haic. Mbuo dauh dauh oix zuqc zaah naaiv norm dorngx yaac za'gengh ei jienv sienx. Da'betv wuov yiemc Ging-Sou gorngv, taux ndaangc wuov dauh sai-gorx yaac gan jienv bieqc, ninh buatc liuz yaac sienx. Naaiv yiemc Ging-Sou tengx mbuo hiuv duqv gorngv, Yo^han buatc liuz Ziouv Yesu bueix nyei dorngx, buatc nzenc Ziouv Yesu nyei m'nqorngv wuov deix ndie, buatc nzenc Ziouv Yesu nyei sin wuov deix la'maah ndie, yietc zungv njunc longx nyei an jienv wuov, buatc maiv zeiz janx-zaqc ciev guangc naaic. Weic naaiv Ziouv Yesu nyei sai-gorx Yo^han wuov dauh ninh ziouc zieqv duqv yaac sienx. Mienh muoz-doic, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei. Naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh gorngv, mbuo m'nziex mv duqv buatc beu Ziouv Yesu nyei m'nqorngv wuov deix ndie, mv duqv buatc nzenc Ziouv Yesu nyei sin wuov deix ndie yiem wuov zouv gu'nyuoz. Mv baac mbuo duqv buatc yaac duqv haiz ziex buonv Ging-Sou, ziex zaang Ging-Sou, ziex yiemc Ging-Sou gorngv taux Ziouv Yesu zuqc siouc kouv, zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax buo hnoi aengx nangh daaih. Naaiv se mbuo nyei yietc zungv zorng-zengx aqv. Mbuo yaac horpc zuqc yaac oix zuqc hnangv naaic nor zuotc jienv Ziouv Yesu nyei sai-gorx Yo^han wuov dauh. Ninh buatc liuz, ninh zieqv duqv ninh yaac sienx. Mbuo yaac duqv buatc liuz Ging-Sou nyei waac, mbuo duqv haiz liuz Ging-Sou nyei waac. Mbuo yaac horpc zuqc zieqv duqv Ziouv Yesu weic mbuo nyei zuiz daic yiem ziepc nzaangc jaax div mbuo, aengx zuqc biopv jienv, taux da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih aqv. Naaiv se bun mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo hiuv duqv nyei, Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih nor, weic zuqc ninh benx mbuo nyei Ziouv. Ninh njoux liuz mbuo aqv. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo daic mingh nor, taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc, mbuo nyei orv sin zungv aengx duqv nangh daaih ziangh jienv. Hnangv Ziouv Yesu nyei sei nor, daic mingh biopv jienv yiem wuov zouv aengx nangh daaih, ziouc yietc liuz ziangh jienv. Ziouv Yesu yietc liuz duqv ziangh jienv nor, mbuo sienx ninh, mbuo kaux ninh, mbuo yaac yietc liuz duqv ziangh jienv fih hnangv nyei. Mienh muoz-doic aac, naaiv norm Ziouv Yesu nangh daaih nyei zipv se dongh naaiv aqv. Se gorngv zinh ndaangc mbuo maiv gaengh dingc hnyouv, naaiv norm zipv tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo sienx dingc, hiuv duqv dingc gorngv Ziouv Yesu nangh daaih weic njoux yie yaac njoux meih. Mbuo sienx ninh, mbuo ziouc duqv caux ninh ziangh jienv duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh. Yesu njiec baamz daaih lorz Njoux Dingh laaix nyei mienh, zuqc mienh mangc piex zouv dorh zouv hoic ninh, zorc dingc ziepc nzaangc jaax, dix yie nyei zuiz daaih, zuqc biopv jienv yiem wuov zouv duqv buoqc hnoi. Ziouv Yesu nangh daaih weic Tin-Hungh hnamv mienh, cingx zorc ninh ndoqc dorn teix maanc mienh zuiz. Ziouv Yesu nangh daaih, sienx ziouc duqv ziangh jienv. Yesu nduqc dauh youh maanc mienh. Yesu cingx siev maengc daaih yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Haaix dauh hnyouv sienx nyiemc Yesu zoux Ziouv, Yesu nyei buoz-nziaamv tengx yie ganh nduqc zuiz, bun yie duqv njoux caux yietc liuz nyei maengc. Yesu aengx nangh daaih zoux maanc muotc nyei hungh. Yie gengh dorh ziex meih ceng meih nyei mbuox. Ziouv Yesu nangh daaih, dingc jiex daaih nyei qaqv, zuov jienv Ziouv aengx daaih zipv mbuo nyei hnoi. Yesu aengx nangh daaih zoux maanc muotc nyei hungh. Yie gengh dorh ziex meih yaac ceng meih nyei mbuox. Ziouv Yesu nangh daaih, dingc jiex daaih nyei qaqv, zuov jienv Ziouv aengx daaih zipv mbuo.